Nunatsinni akerliussutsimik takulitsineq aatsaat taama peqataaffigineqartigisoq sapaatip akunnerata naanerani pivoq. Nuummi Nuutoqqap ilaani Aqqaluup aneraasaartarfianik pisagaanni Inatsisartut ataatsimiittarfiliorniarnerat inuit 1200-nik ikinnerunngitsut akerliullutik peqataaffigaat. Pisariaqanngilaq tassani takussunartumik, imermik tankersuartut ittumik takussunartigisoq taama. Sanasoqanngisaannassaaq. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaassaagut. Aalisakkat tunineqartut tamarmik akitsuusersorneqartalissapput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq 2015-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut saqqummiukkamiuk taama ersaritsigisumik nalunaaruteqarpoq. Avataasiorlutik raajanik, qaleralinnik avaleraasartuunillu aalisartut kisimik maannamut akitsuusersorneqartaraluarput. Tamannali allanngortinneqassaaq, aalisakkat qaqinneqartut tamarmik akitsuusersorneqartalissapput. Tamatuma saniatigut aalisarnermut ineriartortitsinissamut aningaasaliissutit ukioq manna 20 millioner koruuniusut aamma aappaagumut peerneqarput. Tamanna peqqutigalugu Siumumi akerleriinneqarpoq. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut taama isikkoqartillugu akuersaarnavianngilagut, Siumumeersut Karl-Kristian Kruse aamma Saxtoft Didriksen oqarput. Aalisartullu atugaasa ajorseriarnissaat aarleqqutigaat. Aningaasanut inatsisissaq massakkut isikkuat isikkoqartillugu akuerissanngilara. Kisimiinngilarli. Taamatut isikkoqartillugu akuerusunngilara. Aamma akuerisinnaanngilara. Aalisakkat nunatsinni Aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup aningaasanut inatsisissamut siunnersuut saqqummiukkamiuk siunnersuutigaa aalisakkat suugaluartulluunniit akitsuuserneqartalissasut. Akitsuusiisoqartalernissaa tassani pineqarpoq. Aningaasat qasserpiaat akitsuusiinikkut nunatta karsianut isertinneqassanersut siunnersuummi allaqqanngilaq. Tamannalu partiiqataanit akuersaarneqarsinnaanngitsutut nalilerneqarpoq. Isumaqaramimmi aalisartut atugaat ajorsiartuinnavissut suli ajornerulersinniarneqartut. Taamatut saqqummiineq akuerinngilara aamma ilaatigut aalisakkat ullumikkut akii eqqarsaatigalugit soorlu saarulliit aasamaani 3 kronerlugit tulaassorneqarput. Kisiannili aamma qanittunnguakkut uulia akitsorneqarpoq. Taassuma malitsigisaanik suli akit apasinnerusut aalisakkanik atortinneqarsinnaanerat eqqarsaatigalugit akitsuusersuiniarneq isumaqatiginngilara. Isumaqataanngittoqaannanngilaq. Nunarput suliffissaaleqinermi eqqugaaqqa. Siumut qineqqusaarutitik tunukkaat Saxtoft Didriksen isumaqarpoq. Qineqqusaarnikuunngilagummi aalisartup ajorseriartinnissaa anguniarlutigu. Kisianni massakkut ukua saqqummiunneqartut aallaavigalugit taamatut pissappata taava soorunami aalisartut malugissavaat. Tamannalu aamma uggornarpoq. Qanoq iliuuseqassagut taava? Tassa sorsuutigissavarput soorunami aamma Karl-Kristian marluulluta isumaqatigeerpugut, oqareerpugut akerlerivarput. Aamma qularinngilara ilassaqassalluta. Inatsisartuni ilaasortat amerlanerussuteqartut akuersippata aningaasanut inatsit aatsaat piviusunngortinneqarsinnaavoq. Taamaammat aningaasanut inatsit akuerineqannginnissaa Siumumeersumit ilimagineqarpoq. Inatsisartut amerlanerusut ilaatigut akuerisinnaanngisaat isikkullu ikkussuunneqarput, soorlu aalisakkat sinerissap qanittuani assigiinngitsut tamarmik akitsuuserneqarnerat Islandimi sanilliussiniarneq aallaaviginnarlugu eqqunniarneqartoq taanna akuerineqarsinnaasutut uanga takorluunngilara. Aalisarnermut naalakkersuisoq Finn Karlsen tamassa. Partiiqatitit ernumapput taavalu aamma akitsuusersuiniarneq akueriumanngilaat. Paasilluarsinnaavigit? Ilaana, uanga aamma taamaattoqassappat ernumavunga. Aalisartut eqqarsaatigalugit. Kisianni aningaasanut inatsimmik taamatut saqqummiussinngilagut, ataatsimilluunniit taamaattoqanngilaq. Kisiannimi aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq akitsuusersorneqassasut qaqinneqartut aalisakkat suulluunniit tamarmik maani. Tassa maannakkut akitsuusersorneqartut saniatigut qalerallit avammut nunamut tulaasat suliarineqanngitsut taamaallaat akitsuusersorneqassapput 15-imi. Tassa taakku kisimik aningaasanut inatsimmiipput. Uani aningaasaqarnermut naalakkersuisut eqqarsaatigisaat tassaavoq nalilersorneqassasoq, aalisakkat suut akitsuusersorneqarsinnaasut. Aamma Islandimiunut assersuunneqarsinnaanngilagut ilumoorpoq pingasoriaammik sisamariaammilluunniit akisunerup saarulliit aalisartunut tappavunga, uagullu maannakkut pingasoriaammik sisamariaammilluunniit akikinnerupput. Taamaattumik imminut assortuulluinnaqqissaarpoq 1500 kroner anguallaaqimmat peeratsigu. ukiumut akilertagaat. Taanna ukiumut ulluni agguaraanni koruunimineeqanneq naleqarpoq. Kisianni aalisakkat suulluunniit qaqinneqartut akileraarsorsussagaluaritsigit saarulliit eqqarsaatigalugit akisunerujussuarmik aalisartut akiliisassavarput. Taanna piviusorsiortuunngilaq. Finn Karlsen, taava imaappa aningaasaqarnermut naalakkersuisorlu illit aalisarnermut naalakkersuisut assigiinngitsunik isumaqarpusi? Naluara siunissami taamatut aningaasaqarnermut naalakkersuisut taanna siunissami uani ukiut tulliani taamatut aningaasanik inatsimmi saqqummiussaqanngilaq, taamaataqanngilaq. Aningaasanik inatsimmi taamatut akileraarsorsuunissaq suliarinngilarput ukiut tulliani. Kisiannimi tassa erseqqissumik aalisarnermut imaluunniit aningaasaqarnermut naalakkersuisut taamatut saqqummiimmat aalisartut ernumassuteqarput. Soorunami tupinnanngilaq taamatut kinaluunniit saqqummiigaluarpoq, uangaluunniit saqqummiigaluaruma akuerineqarsinnaanngitsumik kikkulluunniit tupigusussaapput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisut taamatut saqqummiineranni assorujussuaq tupigusuttoqarmat uanga tupiginngilluinnaqqissaarpara. Aamma uanga nammineq akuersaarsinnaanngilara taamatut aalisartut akileraarusarsorneqassappata aalisakkat qaqinneqartut tamarluinnaat. Oqareernittut 1500 kroner angigalugu akilersinnaanngimmat peerparput. Taava taanna peeriarlugu aalisakkat qaqinneqartut tamaasa akileraarusarsulissagaluaratsigit suli anginerujorujussuarmik aallerfigissavarput aalisartut. Ja. Finn Karlsen, tallimanngormat ilanngutassiap ila kattuffinnut tunngassuteqartoq atagu takulaariartigu. Ileqqaarniarneq ullumikkut taama ajornartigisoq ileqqaarniarneq suli ajornakusoornerulertussaavoq. Aalisartut ileqqaarniarnerat eqqorneqaannarani akiliisinnaassuseqarnerli aamma eqqorneqassaaq. Tulleriiaattumik immaqalu aamma sukkasuumik akiliisinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaanera takorlooruminarpoq. Taamaakkamilu aningaasanik aallerfigineqaqqissinnaanngilaq inniorumilluunniit. Aalisarnermut naalakkersuisoq Finn Karlsen, tassa kattuffiit oqarput aallerfigineqaqqissinnaanatik inniorumilluunniit. Kisianni tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq siunnerfigaa aallertoqartariaqartoq. Qanoq ilillutit taava aallertoqaqqissinnaagami? Aallerfigineqarsinnaanngitsut. Tassa uanga oqarnittut aningaasanik inatsimmi ukiut tulliani ataatsimilluunniit taama ittumik akileraarusarsuunissamik siunnersuuteqanngilagut. Kisianni aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqalupput taamanna, ukiut tulliani taamatut pineqarsinnaanngilaq, ukiut kingusinnerusoq eqqarsaatigisimassagaluarlugu taava oqallittariaqarpugut sunaana anguniarneqartoq taamatut. Tassa illit aalisarnermut naalakkersuisutut imatut maannakkut oqarsinnaavigit aalisartut aallerfigineqassanngillat aningaasanik inatsisissami? Aap, eqqortumik oqassagiga oqassaanga, aappaa aallerfigineqassanngilluinnarpoq, aningaasanik inatsimmi taamaattumik takusassaqanngilagut. Aalisarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Peqatigiiffik, naalagaaffeqatigiiffik, kalaallinit, qallunaanit, savalimmiormiunillu ilaasortaaffigineqarlunilu siulersorneqartoq Qallunaat Nunaanni pilersinneqaqqammerpoq. Peqatigiiffiup siunertaraa Savalimmiut Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni naalagaaffeqatigiittut ataannartuarnissaq. Naalagaaffeqatigiinneq qularnaatsumik akuersaarparput, isumaqaratta ukiuni hunnorulikkaani attattuarneqarsimasoq aamma siunissami naligiissumik inerititaqarfiusumillu suleqatigiiffiulluarumaartoq, siulittaasunngortoq Naaja Lynge peqatigiiffiup pilersinneqarneranut atatillugu tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Kommuniminngaanniit annertuumik suliassaqarpugut. Lars Sandgren, Qaasuitsup Kommuniani pisortaanertut atorfimminiit tunuartinneqarnera ataatsimiissutigereerlugu kommunalbestyrelsi ullumi aalajangerpoq tassunga tunngasumik oqaaseqartoqassanngitsoq. Lars Sandgren tunuartinneqartoq Hans Eriksenimillu taarserneqarallartoq marlunngormat Qanoruumi ilanngutassiaqarput. Borgmester Ole Dorph suliap sumut killinneranik oqaaseqartinniaraluaratsigu oqaaseqarumanngilaq. Suliaq inummut ataatsimut tunngammat. Oqaluttuarisaanermi aatsaat taama peqataaffigineqartigisumik akerliussutsimik arfininngormat takutitsisoqarpoq. Akerliussutsimik takutitsinermi inuit 1200 missaanniittut peqataapput. Nuummi Nuutoqqap ilaani Aqqaluup aneraasaartarfiani pisagaanni Inatsisartut ataatsimiiffissaannik sanasoqannginnissaa erseqqivissumik kissaatigaat. Inersimasut utoqqaat meeqqallu 1200 missaanniittut akerliussutsimik takutitsinermi nunatsinni aatsaat taamak amerlatigisunik peqataaffigineqartumi ingerlaaqataapput. Nuup ilaani Nuutoqqami Aqqaluup aneerasaartarfiani Inatsisartut ataatsimiittarfittaarusupput. Tamannalu innuttaasut erseqqivissumik akerleraat. Pisariaqanngilaq tassani takussunartumik imermik tankersuartut ittumik takussunartigisoq taama. Sanasoqanngisaannassaaq. Lars Møllerilu tassa Aqqaluk ataqqisassatut eqqarsaatigineqarpoq. Uanga ippassakkuninnga eqqarsaatigisorujussuuara taanna Aqqaluk. Eqqaassutisia. Oqarsinnaasuuguni immaqa oqassagaluarpoq isikkiviga assarsernagu. Aningaasat 190 millioner koruunit ataatsimiittarfissamut atorneqaratik allamut atorneqarnissaat aamma kissaatigineqarpoq. Aningaasat napparsimmavikkut ukiorpassuit oqormik najugaqarfigineqarsinnaajunnaartoq iluarsaanniarnagu namminneq imminnuinnaq eqqarsaatigalutik oqormi ulluminnguit najortagartik millionerpassuarnik suutaavutit soqanngitsugut arsaaqqinniarpaatigut ingasaneqaat. Peqatigiiffik Nuummit eqqaamasat Nuutoqqap eqqisimatinnissaa anguniartuarsinnarpaat. Manna uagut Nuummi eqqaamasaninngaanniit pingaartipparput Nuummiut tamarmik qassinilluunniit ukioqaraluarunik eqqissisimaariartorfigalugu naapeqatigiiffigalugu pigissagaat Tasersuarminngaanniit Tasersuartorsimasatsinniit Amutsivitoqqat tungaanut sanaartorfiussanngilaq. Nunatsinni oqaluttuarisaanermi aatsaat taamak peqataaffigineqartigisumik akerliussutsimik takutitsisoqaraluartoq Inatsisartuni siulittaasoq Lars Emil Johansen isumaqarpoq kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfittaarnissaa aalajangissagaa. Anersaaruluuteqalaassaguma. Soorlu uanga inuttannut tunngatinneqarnera taanna eqqumigivara. Uanga taanna aalajanginngilara, Inatsisartut aalajangiinnaat uanga suliassariakka piviusunngortinniarneqassasoq taanna suliarinnarpara. Inatsisartut siornali november 27 aalajangereernikuupput sanasoqarnissaanik. Taamaallaat una qinutigipput sumiiffissaa, taannalu kommuni aalajangissavaa. Neriuutigiinnarpaali akerliussutsimik takutitsisut naliliinermi peqataatinneqarumaartut. Soorunami neriuppunga kommunalbestyrelsip aalajangernermini aamma naliliinermini ilaatissagaa taamatut isumamik saqqummertoqarnera. Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani aamma innuttaasunut sullissivimmi iserluni aggustip 31-ta tungaanut taasoqassaaq. Nuummi innuttaasut 16-inik ukioqalereersimasut tamarmik taaseqataasinnaapput. Kalaallit Nunaat imaannaanngitsunik arnartaqaleqaaq. Timersuummi Ironmanimik pisagaanni pernaammik arnanik nunatsinneersunik peqataasoqarpoq. Inuit 3000-inik ikinnerunngitsut Københavnimi ippassaq Ironmaneqartoqarnerani peqataapput. Tamakkulu akornanni nunatsinneersut arnat marluk peqataapput, tassaasut Pitsi Ottosen kiisalu Nivi Geisler. 3,8 kilometerinik isorartussutilimmut nalunneq, 180 kilometerinik isorartussutilimmut cykelerneq, kiisalu 82, imaluunniit 42 kilometerinik isorartussutilimmut maratonimik arpanneq apuuffissamut naammassivaat. Pitsi Ottosenip timersuut tamaviaarnaqisoq akunneri 13-it missaani ingerlareerluni apuuffimmut apuuppoq, kiisalu Nivi Geisler akunnerit 14-it ingerlareerlugit apuuffimmut apuulluni. Unamminermi ilungersunaqisumi ikinngutini tapersersorluarneqaqaat assileeqattaarlutillu. Arnat uku nukittuut marluk ukioq ilivitsoq sungiusarnermut atorsimavaat. Sunngiffit tamaat sungiusarnerinavimmut atortarsimavaat kinguneqartuarlumillu. Nuannaartorujussuuvunga takuakka qulliit qaamasut nipilersuut nipittoqqasoq. Taava nukissanillunga sukkatsillunga tassami apuukkusuttorujuullunga sukkasoorujummik apuukkiartorpunga. Sakkutooqarfiusimasumi Kangilinnguani illorpassuit isaterneqarsinnaanerat akerliuffigalugu ukiorpassuarni Kangilinnguani najugaqarsimasoq atsiornernik katersivoq. Isaternagit siunertanut assigiinngitsunut atorluarneqarsinnaagaluarput atsiortinernik katersoq oqarpoq. Sakkutooqarfiusimasumi Kangilinnguani illorpassuit iluatinnartinneqarput. Ja, jeg synes jo, det er helt forkert, at man river alle husene ned, fordi det er jo nok de mest velholdte bygninger på Grønland. Illorpassuit isaterneqassappata kukkunerulluinnassasoq isumaqarpunga. Taakkuami Kalaallit Nunaanni inissiat allat eqqarsaatigalugit paarilluarneqarnerpaat ilagaat. Kangilinnguaniipput inissiat 90-it, orsussaasiviit arfinillit, umiarsualivik qulimiguulinnut mittarfik innaallagissiorfillu. Sakkutooqarfillu siorna Nuummut nuunneqarmat illorpassuit igalaavi matooraannarneqarput. Siunertanut assigiinngitsunut atorluarneqarsinnaagaluartut atsiornernik katersisoq isumaqarpoq. Ja, der er mange forskellige formål. Altså, dels er der jo Siunertat assigiinngitsorpassuit taaneqarsinnaagaluarput. Ivittuuni aatsitassarsiortoqaleqqissagaluarpat inissiat aatsitassarsiortunit inigineqarsinnaalluaraluarput. Tamatuma saniatigut Kangilinnguit takornariartitsinermi ilisimatusarnermilu aamma piukkunnaateqarluinnarpoq. Kangilinnguilli qanoq pineqassanersoq Danmarkimi naalakkersuisut aalajangertussaavaat. Men det er jo Forsvarsudvalget, der bestemmer det, og forsvarsministeren og Illersornissamut ataatsimiititaliap taamatullu illersornissamut ministerip tamanna aalajangigassaraa. Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutillu Oqartussat piffissaqarnerunissamik piumasaqaateqarsimammata tamanna iluaqutaassasoq neriuutigilluinnarpara. Sakkutooqarfiusimasumi Kangilinnguani illut allallu Danmarkip naalagaaffiani pigineqartut 700 millioner koruunit missaanni nalilittut nalunaarsorneqarsimapput. Avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoq Kim Kielsen Kangilinnguit pillugit ullumi oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Atuagaq nutaaq perorsaanermut tunngasoq kalaallisooq siullerpaaq Ilulissani perorsaanermik ilinniarfiup saqqummersippaa. Atuagaq paasiniarfigilaariartigu. Kalaaleq silarsuarmioqataasoq nutaaq pilersinneqassaaq siuaasamisut sulerulunnikkut aamma sulinikkut. Qangarsuaaniilli ineriartortinneqarsimasoq maannakkut kalaallisut aamma nammineq atorlugit paasiniarneqarsinnaalerput. Perorsaasunngorniat imaluunniit inulerinermik ilinniartut danskisuuinnarnik atuagaqarsimallutik massakkut kalaallisut atuakkamik quppigaqarsinnaalerput. Atorfinikkut immaqa aamma pitsaassooq taanna atuagaq nutaaq pissutigalugu uku qallunaatuinnaq pinikuusavut ilaatigut kalaallisut oqaasertassaqartinneq ajoratsigit. Kalaallit Nunaanni meeqqeriveqarnermit assigisaanillu iluarsartuussinerit oqaluttuarisaanikkut tunuliaqataa naatsunnguuvoq. Una atuagaq kalaallinut tulluarsagaavoq, assersuutit nunatsinninngaanneerput. Imaluunniit aamma sammisat assigiinngitsut perorsaanermut tunngasut nunatsinninngaanneerput, taamaattumik taanna uatsinnut tulluussagaavoq, taava aamma Kalaallit Nunaannut tulluussagaalluni. Atuakkamik allattuulluni ukiorpassuarni nunatsinni najugaqarsimasoq Søren Götz Olesen Danmarkimi Professionshøjskolen VIA-mi maanna forskningsdirektøriuvoq. Siunissamilu perorsaanermik suliaqalerumaartussat atuagaq sakkussatut atorluassamaarneqarpaat. Kalaallit Nunaanni ulluunerani neqeroorutit. Kalaallisuinnaq oqaaseqartunut immaqa aamma pitsaasorujussuussaaq amigaatigineqartarami, kalaallisut perorsaanermut tunngasunik atuagaqarnissaq. Kikkulluunniit ilinniarfinni inulerinermut tunngasut soorlu ilinniartitsisit, socialrådgiverit, imaluunniit perorsaasunngorniat, socialassistentinngorniat, tamarmik atorsinnaavaat. Neriuutigaara siunissami ungasinnerusoq aamma eqqarsaatigalugu amerlanerusunik kalaallisoortunik aamma saqqummertoqalernissaa. Perorsaanerup tungaatigut paasisimasaqarnerulernermik aamma kinguneqartussaassagami. Atuakkap pigilernissaanut soqutiginnittoqassaguni Ilulissani perorsaanermik ilinniarfimmut saaffiginninnikkut atuagaq pisiarineqarsinnaassaaq. Silap qanoq atuagassaqartitsiumaarnissaanut aqagumut ilimasaarut tassuugu Minik Jeremiassenimit saqqummiunneqassaaq, uagullu pisarneq malillugu aqagu kingumut tutsiuteqqikkumaarpugut. Unnuk atorluarisiuttoq.